Damit Ehre und schön, dass du wieder da seid zu Icarus mit mir und am Uli. Oh, hallo? Magst du vielleicht halt nicht, oder was? Auf unserm schönen Planet da. So, auf Icarus. So. Ich hab jetzt ein paar Sachen gemacht. Ich hab jetzt einmal ein paar Sachen ausgegeben. Jetzt zeig ich euch das mal kurz. Also, bei Überleben hab ich auf Jagd jetzt mal erhöhte Knochenausbeute, das, dann Erstohlenheit und dann hab ich da mehr Leder erhalten. Weil ich hab mir gedacht, so, ich möcht gern die Eisbärenpanzer, möcht ich gern mal machen. Und wenn man das freischaltet, macht man gleichzeitig den Ghillie-Panzer auch noch. Und ich hab mir gedacht, das schalte ich jetzt nicht gleich frei, weil es Kaas. Dann hab ich noch, da hab ich überlegt, ob ich was rein tu wieder. Aber ich hab dann einfach auf Schadn und auf Haltbarkeit noch gegangen. So, da hab ich nix. Da hab ich nix gemacht. Genau. So, beim Technikbaum hab ich uns die komplette Lederrüstung freigeschalten. Die kann ich aber noch nicht machen, weil ich erstens die Bank noch nicht gebaut hab und zweitens gar nicht so viel Leder grad zur Verfügung hab. Ich denk mal, dass wir das nach dem ersten Spot da jetzt schaffen. Und dann hab ich mal die ganzen Hauptteile vom Store freigeschalten. Das ist halt dann so immer mal. Da fallst du da jetzt runter. Und ich hab den großen, also den besseren Bogen halt gebaut. Aber ich glaub, dass der schon gut hilft. Dann Eisenmesser, Eisenspitzhacke haben wir. Einen Schrank hab ich gebaut, wenn mich das interessiert hat, wie der ausschaut. Ja, ah ja, hab ich noch, ich hab so zwei nicht mitgenommen, ne? Aber was? Müssen wir nochmal zurück. Wegen dem Fleisch und so. Und dann schauen wir gleich mal Richtung. Ich hab dann auch gesehen, es gibt eine Fähigkeit. Nee, nee, das wollt ich nicht. Das wollt ich ausnahmsweise nicht. Es gibt eine Fähigkeit, dass man von Jungtiere doppelt so viel Ding kriegt. Also von so kleine Rehe oder haben wir schon mal andere Jungtiere gesehen? Ich glaub, bei uns da gibt's nur die Jungtiere, aber gibt halt auch bestimmt noch andere, wie kleine Eisbären oder so. Keine Ahnung. Ja, halt. Da haben wir. Ist das? Fleisch müssen wir rausbringen, oder? Ja, ich hab ja auch ein bissel was gefarmt, muss man auch sagen. Der läuft jetzt die ganze Zeit durch, weil ich halt einfach unendlich viel Eisen gefarmt hab. Weiß nicht mehr warum. Ich farm das einfach so die ganze Zeit dahin. Dann bin ich so, lieber hab ich's, bevor ich keins hab. Also, wir haben ja immer noch acht Entwurfspunkte, seh ich grad. Also ich weiß gar nicht, was ich damit alles anfangen soll. So, wir müssen jetzt noch auf alle Fälle nochmal eins essen. Da essen wir eins, dass es nicht kaputt geht. So, dann brauchen wir jetzt noch Oxid, bevor wir komplett weghauen an. Obwohl, das können wir unterwegs sammeln. Aber wir müssen auf die andere Seite. Natürlich ist da jetzt ein Wolf, Alter. Natürlich ist da jetzt ein Wolf. Ja, natürlich bist du da jetzt unterwegs. Schauen wir, vielleicht können wir auf dem Weg auch noch Knochenpfeile machen. Aber was brauchen wir da jetzt dafür? Sticks brauchen wir noch. Okay. Ja, aber das wird man easy kriegen. Sticks sind normal nicht das Problem. Ich hab jetzt schon ein paar Mal Angst gehabt, dass es wieder abstürzt. Weil lieber hab ich zwei Pfeile, als wie dass mir auf einmal ausgehen, wisst. Das ist nämlich dann natürlich blöd, wenn wir in einem Kampf drin haben, auf einmal haben wir keine Pfeile mehr. Okay. Okidoki. Wo sind jetzt da die Bäume? Oder Kürbisse, okay. Zu wissen. Ich muss ja sagen, ich hab unsere Höhle noch gar nicht so ausgeräumt. Ich wollt eigentlich Standfackeln einstellen. Das is e Bär, oder? Oh, das is e Bär. Oh, hey. Hey, was machst du jetzt zu mir? Hey, was mit dir war mal los, ey? Hey, was? Was is mit dir mal von mir los? Hey, was? Da hab ich schon grad e bissel Schiss gekriegt. Der is hier vor mir einfach umdrehen mit mir. Kleiner Pisser. Gut, dass ich das Eisenmesser gemacht hab. Und apropos, gut, dass ich gesagt hab, ich brauch noch Knochen. Jetzt können wir schon mal 20 machen. So hört sich das schon an, als wär da schon wieder einer. Da müssen wir jetzt kurz Oxid farmen. Führt kein Weg dran vorbei. Müssen wir jetzt schnell machen. Hä, was is mit dem los, Alter? Kann einfach mit ausweichen. So. Zwei, dann müsste man eigentlich langen. So. Jemand ausgelaufen? Nee. Dreckswolf da schon wieder. Stellt sich da her. Wo is er jetzt? Stellt sich her und meint, ich seh ihn nicht. Da unten is nur einer. Was is denn da jetzt auf einmal los? Was drin? Ganz schön viele Pfeile verschossen. Es gibt nicht, dass da so viele Wölfe auf einmal unterwegs waren. Das is ja, hab ich noch nicht erlebt. Jetzt die ganze Zeit, als wär da noch e Bär unterwegs. Jetzt auch nicht so geil finden. Oh, was haben wir aus da? Natürlich hab ich jetzt noch Bakterien, geil. Natürlich haben wir die jetzt noch. Bestimmt noch irgendwo Äste. Da is bestimmt noch einer. Ja, na doch. Ja, doch, Mann. Bin ja nicht blöd. noch so e kleine Bande, was so überall. Oh, ich denk, dass es jetzt easier wird, da hinzukommen. Okay, da is e Hirsch. Okay, ich kann jetzt nur wieder, gell? Und sonst. Okay, es kann jetzt bloß e Hirsch gewesen sei. Kann aa sei. Ich geh auf Nummer sicher. Und mach noch eindeutig. Hey, was fehlt jetzt? Knochen. Muss jetzt schon fast, ah, ich bin fast da, okay. Suche die Kratzspuren. Welche Kratzspuren? Okay, Kratzspuren. Wo waren hier Kratzspuren? Brauchst du irgendwas, dass du das aa findest? Net bloß ebbes, was dir das sagt, das sollst du untersuchen. Schon e bissel. Was für Kratzspuren? Hä? Ne, müssen wir da um, okay. Bin jetzt drin. Ja. Nur gern wissen, welche Kratzspuren oder was sind nämlich cool. Wo ich jetzt bin. Bin jetzt mittendrin. Oh, schau hier, das schaut nach Kratzspuren aus, ne? Wie schaut das jetzt aa net aus? Tierkratzspuren. Die Tiefe, der Abstand und das Bewegungsmuster der Spuren deutet auf einen Wolf hin. Na, schau hier. Okay, ja, Wolf. Folge der Spur. Das is mega unlogisch. Warum sollt der auf der anderen Seite von der Karten sei? Warum sollt der da sei? Wirklich. Meine Güte. Okay. Dann machen wir uns einfach auf den Weg kurz da hin. Nehmen wir noch mit, wenn wir schon mal da unterwegs sind. Also das macht net wirklich Sinn, dass da der Wolf auf einmal auf der anderen Seite vom ganzen Tal war. Wenn er da rum was gerissen hat, dann wär das net durchs halbe Ding da gezogen. Oh shit. Oh shit. Was is jetzt los? Dann mal wieder alles hier upgraden da. Mal wieder alle Buffs aktiv haben momentan. Was wir machen können. Schauen wir mal. Ah, laggt schon e bissel, ne? Wär cool, wenn der Sturm jetzt gleich wieder vorbei war. Bin mir vielleicht gar nimmer sicher, ob das wie is, wie der erste Spot, wo wir gehabt haben. Ja, mal zwei. Oder eher wie der letzte, wo ma ghat haben. Aber ich glaub eher, dass es wie der letzte war. Oder is. Sturm, hör jetzt auf. We don't have time for this. So, en Bogen hab ich net drin, gell? Nee. Schaut's mit Herstellung aus? Mach ma nur, is wurscht. Wenn's bloß zwa sin. Völlig egal. Ich mach jetzt einfach mit, wenn's eich zu lang dauert, dann skippt's einfach mal so Minuten 4 oder so. Oder eigentlich braucht's da gar net viel skippen. Wenn's nur da seid, skippt's net viel. Besser für mich. Das war grad net so überspannend. Aber die paar Meter da. Die paar Meter. Oh, Mister Bär is da. Servus. Ja. Schon schön. Wenn ma so hintergangen wird. Normale Bärenrüstung war eigentlich auch schon cool. Mit Bärenfell. Weil das tät eigentlich schon Sinn machen. Würd ich jetzt mal sagen. Und Knochen sin ausgegangen, ne? Das war's. Oh ne, das anders war Knochen. So, jetzt haben wir schon 200 Leder fast. Ich muss ja da ehrlich sagen, ich weiß gar nicht, wie viel dass ma für das andere brauchen. Oder braucht ma noch en Dingens? Da können wir wieder da was Buff machen, so. Macht schon viel aus, wenn ma das Food hat, weil dann kannst du einfach doppelt so viel Ausdauer wie anders. Und vielleicht noch, ne? Ein bissel Beerli. Lauf jetzt da ungern durch und lauf immer einem ins Gesicht rein, aber jetzt auch nicht 100 Jahre da. Ah, Karotten kann ma halt einfach noch nicht verarbeiten. Und dann ist es halt einfach bloß so rohes Essen. Und dann ist es der Buff so gut wie gar nicht, oder? Ich glaub, da müsst ma den nächsten Ofen mal noch machen. Den Kanonenofen oder so. Schauen wir mal, wie das da läuft. Und dann jetzt, ich weiß nicht, warum ich das zurzeit immer schaff, dass ich da ziemlich viel spät immer zum Aufnehmen komm. Ich weiß nicht. Die Woche ist nicht so nice. So, erstmal Ausdauer reloaden. Es gibt ja Essen, ich glaub, der Fisch war das. Eigentlich müsste man Fisch anstatt ein Fleisch vielleicht. Weil Fisch hat, glaub ich, 100 Prozent Ausdauerregeneration. Ich weiß grad gar nicht. Sin ma schon da? Oh ja, Tatsache, sin ma schon da. So, die Kratzspuren. Aber waren die ziemlich offensichtlich, die Kratzspuren. Und noch ein bissel weiter. Ob's da rum han. Hallo. Ja, jetzt aufgehopft, oder? Nee, danke. Cool. So, Hase. Also, mir sagen, normalerweis siehst du schon besser. Da is der Schatten net so richtig drüber, dann siehst du das wahrscheinlich gar net. Schauen wir noch auf der Karten. Auf der Karten. Am Orten. Ilwulfus ist totus. So. Mitnehmen. Frage ist, wo sind die Kratzspuren? Ist die Frage, die uns beschäftigt. Weil da is grad nix. Da is grad nix. Ich seh gar koi. Mei Fro hat mer's richtig gut gesehen. Schon wieder einer da. Gibt's net. Das spawnt ja die ganze Zeit einer, ne? Du kannst die wahrscheinlich herstellen und den ganzen Tag Wölfe farmen. Schau, jetzt haben wir gleich Level 20. Das ist ja abartig. So, jetzt schauen wir nochmal auf der Karte. Das ist der äußere Rand. Das gehört jetzt da auch noch dazu. So, da gehört sogar noch weiter dazu. Kann sein, dass da vorne auch irgendwo ist, ne? Na schau. Da sind Pfotenspuren. Ich sag, es ist immer recht offensichtlich, dass das das ist. Rudeljäger, die Größe, Anordnung und der Abstand zwischen der Spuren deutet auf mehrere große hündische Raubtiere an, die im Rudel umherziehen. Ja, Wölfe halt. Should be able to zero in on the general location of its den. We've marked one more attack report on your map. So, dann machen wir mal Pfeilus Maximus. Das kommt raus, das kommt raus. Das, das. Ah, so viel Fleisch schon wieder dabei. Okay, also Rüstung haben wir. Das haben wir. Dann geht's mal noch, schauen wir mal, ob wir noch weiterkommen. Ich hoffe, dass wir das letzte jetzt auch noch finden. Oder fällt wieder irgendwo ein Wolf. Bewegungsgeschwindigkeit war vielleicht gar nicht was Schlechtes, ne? Wenn man so eine Mission macht. Oh nein, ich muss da mit. Das Schneegebiet gehen wir nicht. Da müssten wir auch nicht hin. Das Schneegebiet. Aber waren wir schon drinnen. Aber da kannst du halt ohne Winterrüstung brauchst du, glaub ich, gar nicht reingehen. Das macht nicht wirklich Sinn. Kann man mal schauen, vielleicht können wir da irgendwo eine Abkürzung nehmen. Kleine Bergabkürzung. Aber das schaut sehr schlecht aus. Ja, das lassen sie uns nicht. Das lassen sie uns nicht. Oder kann man vielleicht aufkommen? Wahrscheinlich. Ganz so tragisch. Warte mal. Das haben wir jetzt nicht intus, das haben wir nicht intus, ne? Ich weeß net, was des für e komisches Ding war. Oh, des is e sehr großer Umweg wieder, wo mer do laufe müssen. Jetzt mal, wo ich so weit weg war von zu Hause, do hab ich dann mich schee sauber verlaufe. Na, do bin ich in die falsche Richtung gelaufe un dann bin ich gestorbe. Aus dem Grund, weil ich in die falsche Richtung gelaufe bin. War jetzt net so des meine. Aber mal sin mer gleich dort. Mal sollt mer des die Folge null easy schaffe. Denk ich mal zumindestens. Ah, belastend. So, wie weit hammer noch? Vorne is des, okay. Wie weit hammer? So. Mal fast dort natürlich jetzt. Genius, ne? So, jetzt isst mer nochmal. Des auf. Ja, braucht mer jetzt noch net. Net, dass do jetzt der Ding daherkommt, weißt. Was denn hier? Kadaver. Hier, Kadaver. Oh, do schaut's nach Kadaver aus, ne? There it is. Nasty. But that's everything we need. Assembly's bots ain't the best, but they've got Die Roboter der Vereinigung sind nicht gerade die besten, aber sie haben eine Vermutung, wo sich das Vieh verkrochen hat. Find its den and end this. Echt? Sie haben eine Vermutung, wo's is? Sie auf der, nach der Höhle, ja. Auf der Karte. Welche Höhle? What Höhle? Hä? Leit. Net so schun veräppeln, oder? Welche Höhle? Hallo? Da is nichts markiert. Wirklich gar nix. Ich mein, kenne mer des vielleicht noch abschließen jetzt? Des is einfach grad jetzt. Mach dich auf die Suche nach der Höhle. Die Überreste von, ja, nachtaktiv sind, ja, des is mer aa klar. Ja, des is lustig. Jetzt soll ich mich auf e Suche nach ner Höhle mache. Erst krieg ich alles schee geholfe un dann muss ich einfach ohne en Hinweis, wo die sei kennen. Mein Gott, ey. Ich denk, die Roboter wissen, wo der ungefähr is. Un dann krieg ich net mal e Dingens, Alter. Mein Gott, ey. Ich glaab, ich weiß wo. Frage is bloß. stark die Trudel is. Er is auf alle Fälle. Ja, des wüsst ich. Aber ich weiß net, ob des so intelligent is. Hello. Hello, little bear. Ich weiß zwar net, wo du herkommst, aber ich hab dich früh genug gesehen. Ansonsten wär ich jetzt tot. Richtig, richtig tot. Ohne Fleisch an den Knochen. Wahrscheinlich san se nur weiter oben. Oder do. Bist denn du eigentlich? Wo is denn dei Chef? Ich hab di was gefragt, wo is denn dei Chef? Is schon unhöflich, dass du nix sagst. Das is schon e bissel unhöflich. Das is schon e bissel nervig, wenn ma so nix. Ah, do unten, do schau hi, jetzt. Jetzt, do schau hi. Okay, das mache ma in der nächsten Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da und wir sehen uns dann morgen damit, wenn wir unseren Endboss da besiegen. Bis dahin, habet die Ehre. Ciao, ciao.